Вайга хаттар деана, стага хьарам хӀума диъна хаа ца хууш, тӀаккха цунна хӀун дан деза? Хьовсал, тахана бусулба стаг, цунна ша хьалаьцна лелош болчу некъехь хьанал, хьарам дерг довза дезаш ду. ХӀунда аьлча, тӀаккха хьарам долуш долчу хӀумано стеган дуьненан ирс дойуш ду цо. Хьанал долуш долу хӀума цо стаг дуьнен чохь ирсе веш ву, са паргӀатдеш ду цо. Цундела адам ша дуьнен чохь дехачу хенахь деша а доьший, цо цхьа, тӀаккха, диплом дерг, тӀаккха, цхьа хӀума доккху цо шена, кехат доккху цо шена, дуьнен чохь шен кхидӀа ирсе дахар хилийта. Оцу кеппара эхартахь ирсе дахар хилийта оцу адамо Ӏамо дезаш Ӏилма ду. И Ӏилма Ӏамо дезаш ду иза. Ӏилма Ӏамо деза бохург ду, стаг, хӀора стаг ша лелош болчу некъехь хьанал, хьарам дерг довза дезаш ду цунна. Цундела вай декхар ду иза. АллахӀ Дела, тӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». АллахӀ Дела цӀена а ву, цӀенниг бен къобалдеш вац аьлла. Цундела ахь дууш долу рицкъа, хьан кийра доьдуш долу хӀума, иза боккха некъ бу цуьнан адамийн дуьнен чохь цо деш долу доӀа, цо лелош болу, аьттона лелош болу некъашкахь боккха некъ бу цуьнан. И бохург хӀун ду? СаӀдас цхьана дийнахь олу Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан Элча, АллахӀ Деле дехахь, доӀийн жоп лучех ве алий дехахь ша», аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀдега олу: «يا سعد, хӀай СаӀд, — олий, — أطب مطعمك تكن مستجاب الدعاء», олий. «ХӀай СаӀд, айхьа бууш болу кхача, айхьа бага Ӏуттуш йолу хӀума хьанал елахь, Дала доӀийн жоп лучохь хир ву хьо», аьлла. ТӀаккха оцо вайна гойту хьан кийра доьдуш долу хӀума, ахь деш долчу доӀанна, тӀаккха цо доккха дакъа лоцуш хилар. Амма хӀинца хӀокху вай бусулбошца хаттар ма-дарра, ша ца хууш хьарам хӀума йиъна ша, тӀаккха масане хуьлу иза, новкъа ваьлла, араваьлла воьдуш хуьлу иза цхьа, дозанал араваьлла. Цигахь цхьа кафе чохь нисвелла, хӀума кхоллучохь нисвелла, урс хьаькхий яц ца хууш хӀума яар нисделла цуьнан, я цхьа молуш йолу хӀума хӀун ю ца хууш цуьнан къурд бар нисделла цуьнан, масала. Иштта цхьа ца хууш хьарам хӀума кхаьллина я мел цхьа хӀума хилла волуш волу стаг, тӀаккха цо хӀун дан деза аьлча, вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме волуш волу вай элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, аьлла: «إن الله تجاوز لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم يتكلموا أو يعملوا به». Цхьана хьадисехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шен умматан дӀаяздеш дац, тӀаккха церан дагахь кхолладелла долуш долу хӀума, цара багахь хьааьлла а дацахь, цара цуьнца Ӏамал йина а яцахь аьлла. ШолгӀа хьадисехь хӀун аьлла, Ибн Ӏаббаса дийцина долуш долу: «إن الله تجاوز لي عن أمتي», Дала шена шен умматан тӀера дӀа а еана, дӀа ца яздеш. ХӀун? «الخطأ», галваьлла динарг, «والنسيان», вицвелла динарг, «وما استكرهوا عليه», нуьцкъаш дайтина долуш долу хӀума. Галваьлла динарг а, тӀаккха вицвелла динарг а, нуьцкъаш дайтина долуш долу хӀума АллахӀ Дала шен умматанна дӀаяздеш дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела нагахь санна и санна долуш долу хӀума галваьлла, цхьа хьарам хӀума кхаьллина хӀума дина волуш волу стаг а, цо АллахӀ Деле даггах тоба а дина дохко ваьлча, АллахӀ Дала цунна гечдеш ду, нагахь санна цо дина долуш долу хӀума нехан хьокъанах хӀоттаделла дацахь, амма нехан хьокъанах и хӀоттаделла делахь, и хьакъ дӀаделлачий бен АллахӀ Дала цо тоба дичи гечдеш дац цунна. Цу веза сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай хьарам долчух.